Halo guys, hari ini aku bakalan jemput adikku di Termi. Nah, tapi jadi di sini aku mau jemput adikku karena dia mau kemari ya. Di sini kok satpamnya gitu ya guys, siapa nggak kena marah sama bosnya. Waduh, itu jam berapa nih? Kok dia belum datang katanya udah sampai. Ya udah deh, tunggu aja dulu. Ah, ini dia udah datang. Halo, adek, udah lama kita nggak ketemu ya. Wah, Kak, halo Kak, aku juga datang kemari. Oke, mari kita pulang. Sebelum itu kita ambil uang dulu yuk Kak. Ambil 400 aja kali cukup ya Kak ya. Oke, kita masuki kodenya, baru kita dah keluar deh. Oke, udah keluar.